vintage polo. Size large. Code large. 50 pesos. Ito maganda to eh. Kaya lang kailangan ko siya i-flex eh. So, not today. Not today. Yun siya, not today. Next mga mami, lightweight lang to. Actually, pang ano to, maganda to sa beach. Pang swimming bag. Cover up, pang amada. Cover up, small to large, code yellow. Code yellow, 50 pesos. Ma'am Nobelin, hi. Next mga mamis, this one is pink. Okay, large to XL, code pink. Large, ano yung large? Ma'am Zah, yours na to, large. Nalalaglag pa yung iPad. Next mga mami, ito po ay dress. Dress ata to. Okay, libre na lang. Code, dress free man. Para siya dress. Ma'am Novelin, yellow, yours na. Dress free man. Ma'am Minerva, pink, yours na. Dress. Ma'am Evelyn, yours na. For free. For free. Gusto niyo ba mag-shorts pa? O, dead man na. Ayoko na ito. Ayaw na nila. Ito mga mami, galing to sa gold ko. Size small to doll top. Size small, doll top. Code, doll top. Semi-med pwede. Size small. This one din galing sa gold ko to. Okay, very nice. Small med to mga ate. Small med, gray stripes. Code, blue stripes, 50 pesos. Small med lang. Mamiya, yours na po. Next, galing din to sa gold hanger ko. Okay, it's polo and blue, size medium. Code blue polo. Code blue polo, medium size, 50 pesos. Galing din sa gold, mga mami, may tag pa, very office. O, yung ganda nito, mga mami. Social na nag-o-office to. Small med, code social. Code social. 50 pesos. Blue stripes, Ma'am Nobelin, yours. Next, galing din to sa gold ko, small med din. Code yellow. Code yellow. Button down, complete buttons, mga mami. Nagana po ang botones. Code yellow. Next, mga mami, size XL. Galing pa rin sa gold. Sobrang ganda. Sobrang lambot, may tag pa. May tag pa, ate girl. Large XL, code butterfly, 50 pesos. Social, Ma'am Jazzy, yours na. Next, this one is also nice. Maganda rin to, mga mami. Okay, para kayong bumili sa Zara. Large to XL, code is black. 50 pesos. Black, 50. Next, mga mami, this one is burgundy. Parang panlalaki to. Pwedeng panlalaki. Size XL, code lalaki. Para siyang pwedeng panlalaking polo. Butterfly, Ma'am Jeanette, hairbrush, yours na.
This one is also nice, mga mommy. Food black, large to XL. Ma'am Florence, nalaglag yours na kompleto. Maganda yun, social nga yun eh. Ito parang panlalaki to, mga mommy. Pero kung babae magsusuot, pwede XL ha. Mama Nerva, yours. Para siyang pang boy. But it's for girls. Next, mga mami. This one, pink polo. Pink button down polka polo. Medium size. Good pink polo. Ito, mga mami, libre na lang. Pantulog to. Social na matutulog para kayong bumili sa Victoria's Secret. Code tulog, free mind. Large size to, pero small med pwede. Matulog ka muna. Tulog, free mind. Large to XL. Hindi kita nakita sa social, Ma'am Evelyn. Weird ng ano ko ngayon. Code, tulog, free man. Para kayong bumili sa Victoria's Secret. Ma'am Aichel, yours na. Very VS siya. Next, mga mami. Ito, super lightweight na to. Huwag na to. Girl. Ito, mga mami, maganda to. This one is Chalice to XL. Maganda to talaga. Okay, pa-flowy-flowy. Chalice. Size XL, code violet. 50 pesos. Size XL lang. Next, mga mami. This one is linen. Medium size. Small men. Code orange. 50 pesos. Ganda. Cute. Okay, another sleeveless in black. Ayan siya. Ganyan yung design niya. Sleeveless lang. Okay, medium din. Code black. 50 pesos. Next, mga kumari ko nag-office. Size medium. Code polka. Code polka. 50 pesos. Office girl lang. Orange. Ma'am Remy Lacson. Yours na, Ma'am Remy. Orange. Uy, maganda yung violet. Ayaw nyo. Ma'am Remy, yours na. Remy Lacson. Walang nag-orange. Talaga. Next, mga mami. Ito po ay size small na dress. Polo dress. Polo dress. Ate, size small. Code polo dress. 50 pesos. Black. Ma'am Jeanette, hair brush, black hairs na. Thank you po, Ma'am Remy. Next, mga mami. This one's so comfy to wear. Parang yung orange yung style nito. Okay, size medium din. Code blue. Code blue. 50 pesos medium size. Next. Ay, ang ganda rin. Ang ganda nito. Very rock star. Okay, small med. Good. Black stripes. 50 pesos. Small med. Polo dress from Evelyn. Yours na. Oh my God. Blue, Ma'am Zai, yours na blue. Rockstar bag. Small man. Black stripes pala. Ate, Ma'am Novelyn, yours na.